Maka lé ulama Aceh dan termasuk jaya ulama Jakarta, geukirém Abuya keudéh. 21 thôn ka nyoe ka neuseumeubeuet Abuya. Tapi asal geutanyoe, gurée beutrok bak Rasulullah tanyoe. Nyoe inoe, meusiang malam nyoe neuikot bak lôn, bak Abi, bak Ruleng. Nyoe, i kamoe pat beuet? Bak Abu di dayah, Abu di Langét. Abu Langét dan gurée lôn? Abu Samalanga. Abu Samalanga pat gurée lôn? Abuya Labuhan Haji. Abuya Labuhan Haji kah gurée lôn? Abu Krueng Kali teumasok nam, di Abuya hana treb neubeuet, hai buleuen Sapat nam paléng teuga 6 buleuen. Maka lé ulama Aceh dan teumasok jaya ulama Jakarta, geukirém Abuya keudéh. 21 thôn ka nyoe ka neuseumeubeuet Abuya. 23 thôn neuseumeubeuet, 44 thôn umu ka nyoe bak Allah. Tapi bah that nyan duek umu, nyan duek tinggai rahmat Allah bak geutanyoe ureuëng Aceh. Ya, beusebar iéleumé Abuya di Aceh. Hai teumeung lé Wahabi, lé etikeuet-etikeuet nyang laén. Abuya Labuhan Haji kah gurée lôn? Syekh Ali Al-Maliki. Ya, droeneuh kah gurée lôn? Said Bakri bin Muhammad Syatta, pengarang kitab I'anatut Talibin. Pakon I'anatut Talibin maju di Aceh? Karena gurée neubeuet bak Abu Syekh Al-Maliki, gurée droeneuh nyang karang kitab I'anah. Ya, jeuet maju kitab I'anah di dayah-dayah Aceh. Ya. Droeneuh nyan troh gurée nyoe lom. Said Ahmad Zaini Dahlan. Droeneuh nyan troh gurée nyoe lom. Syekh Utsman bin Hasan Ad-Diyamti. Droeneuh nyan troh gurée nyoe Syekh Abdullah Syarqawi, pengarang kitab Tahrir, Hasyiah Tahrir. Ya. Droeneuh nyan troh gurée nyoe lom. Syamsuddin Muhammad bin Salim Al-Hafni. Droeneuh nyan troh gurée nyoe Syihabuddin Ahmad bin Muhammad Ad-Diyamti Al-Khulafi. Lheueh nyan troh gurée nyoe lom. Imsyin, nyang biasa geutanyoe beuet di dayah, Imsyin, Ali Imran Malaysia. Dan nyan troh gurée nyoe Az-Ziyadi. Az-Ziyadi nyoe gurée Imsyin. Imsyin troh gurée nyoe. Troh gurée Imsyin Az-Ziyadi, gurée Az-Ziyadi droe troh gurée Ibnu Hajar Haitami. Ibnu Hajar Haitami pengarang kitab Tuhfah, 10 boh juzuk. Gurée droe nyan Syekhul Islam. Syekhul Islam, murid nyang terpenting Ibnu Hajar Haitami, wafat droe nyan 975. Imam Rabli, awak nyan murid Ibnu Hajar cit, murid Syekhul Islam, droe nyan 985. Lheueh nyan pengarang kitab Mughni, 1004 Hijriah. Lhèe droe murid dari Syekhul Islam. Lé Syekhul Islam, lheueh neukarang 10 boh juzuk Tuhfah, neuundang seluruh ulama Timur Tengah. Kuasa tujuan, neuyue debat droe. Kuasa debat neumita peugah kon. Meunyoe na salah, neubi baha laén. Karena meunyoe geukalon ulama, geuteupat na salah. Kadang lôn hana habéh lôn teupat na salah, ci neupeuriksa kitab lôn. Meunyoe ka beutôi, alhamdulillah. Meunyoe ka salah, neubi baha laén. Nyan tujuan meunyoe debat droe. Kon neumita gah. Lheueh geukalon lé ulama, seluruh ulama Timur Tengah geukheun nyoe keu kitab sebagai tiang tengah dalam mazhab Syafi'i. Kon droe peugah Ibnu Hajar, seluruh ulama peugah. Kemudian Imam Ramli meunan cit cara Ibnu Hajar neuseukundang seluruh ulama Timur Tengah. Meunyoe na saboh peutanyaan, 10 jawaban. Nyan, jeuet Tuhfah dan Ihya kitab terpenting dalam mazhab Syafi'i. Syekhul Islam umu droe nyan 100 thon. Ureuëng Aceh nyang habéh cinta keu Syekhul Islam soe? Abuya Labu Hadi. Pat tateupeue? Aneuëk Syekhul Islam beunama Muhibbuddin saboh, Jamaluddin saboh. Muhibbuddin droe nyan karam ngon kolonel. Meunyoe meunan, geujeuet Abuya Labu Hadi habéh cinta keu Syekhul Islam, Abuya Doktor Abuya Muhibbuddin dan Abuya Jamal. Nah. Kemudian Syekhul Islam tagurée nyoe, kitab Syekhul Islam, kitab Fathul Wahab nyang beuet di dayah cit. Geujanjikan geutuléh lam kitab Syekh Fathul Wahab nyang muktamad-muktamad. Gurée Syekhul Islam soe? Jalaluddin Al-Mahalli. Po kitab Mahalli, kitab nyang sering tabeuet di dayah. Jalaluddin Al-Mahalli tagurée nyoe Abdul Rahim Al-Iraqi. Abdul Rahim Al-Iraqi tagurée nyoe Alauddin Al-Ittari. Alauddin Al-Ittari tagurée nyoe Imam Nawawi. Akhé peue tarjih. Imam Nawawi tagurée nyoe Kamalus Salam. Kamalus Salam tagurée nyoe Muhammad Said Syamil Saghir. Muhammad Said Syamil Saghir tagurée nyoe Abdul Ghaffar Al-Quzwaini. Abdul Ghaffar Al-Quzwaini tagurée Imam Rafi'i. Awai meutarjih Imam Rafi'i, akhé Imam Nawawi. Salah saboh khariqul adah Imam Rafi'i, cabeueng kurma watée malam hu nyang keulisip watée malam meungarang. 7 thon wafat Syekhul Islam, lahé Imam Nawawi. Khariqul adah bak Imam Nawawi, mujtahid tarjih nyang terakhir, aneuëk jaroe sibagai jeuet keu listrik, umu droe nyan 47 thon. Imam Rafi'i tagurée nyoe. Tagurée Imam Rafi'i Muhammad bin Yahya. Muhammad bin Yahya tagurée nyoe Imam Al-Ghazali nyang po kitab Ihya atau Sirus Salikin terjemahan dari kitab Ihya. Ha. Imam Ghazali tagurée nyoe Imam Haramain. Dua tanoh hareuem, hareuem Makkah dan Madinah, droe nyang qadhi dan nyang peugah huköm dua tanoh hareuem. Imam Haramain tagurée nyoe, Imam Haramain dua boh kitab sagai neukarang, hana le. Nihayah Imam Haramain 40 boh juzuk. Lheueh nyan kitab Warqat. Laén hana neukarang, meucukôp teukabur. Kon han jeuet nyoe. Ya. Imam Haramain tagurée nyoe, nyan sidroe ureuëng nyang malém bak ureuëng Syiah, Muhammad Al-Juwaini. Muhammad Al-Juwaini tagurée nyoe Abi Bakar Kufal Al-Marwazi. Abi Bakar Kufal Al-Marwazi tagurée nyoe Abu Zaid Al-Marwazi. Abu Zaid Al-Marwazi tagurée nyoe Ibnu Suraid. Ibnu Suraid tagurée nyoe Abi Sa'id An-Namati. Abi Sa'id An-Namati tagurée nyoe Al-Muzani. Al-Muzani tagurée nyoe Imam Syafi'i. Imam Syafi'i nyang jeuet keu mazhab laén, murid Syafi'i Imam Hambal. Gurée Imam Syafi'i Imam Malik. Imam Malik Nafi'. Nafi' Ibnu Umar. Ibnu Umar Rasulullah.